aliyense akungokamba za press briefing ya leroli imene ichitika ndi concerned citizen. Kodi iwowa akamba chani? Kodi muli chani mkatimu? Takumana muno kuti tikufotokozereni koma tifotokozerenso dziko malinga ndi mmene zinthu zikuyendera ndi mmene zilili pamene masiku akuthera kuchiseko pamene tikupita kuti tikaponye vote pa 16th September 2025. Ndiye kwa kuno azizanga amene ndinawo ndili ndi Evangelist Abraham David, kuno ndili ndi Siza Kondowe komanso Saidi Salanje. Ine amene kulankhula amene ndapanga chair ndi Shaib Abdurrahman Ajas. Ndiye tisanayambe zonse ndimafuna kuti tisegulire mwambo umene ndi pemphero atipase ndi Evangelist tipemphere. Atate mudzina la Yesu tikulemekeza chifukwa cha mawa watenga patali imene Mulungu wathu takumananso malo ano kufuna kufotokoza chindunji chenechene kwa amalawi amene tikupemphani kuti mukhale nafe pamene tikuyamba komanso kutsiriza nafe kuti uthenga umene tipereke pano Mulungu ukagwiritsidwe ntchito moyenera. Ndikupempheranso Yehova chitetezo m'dziko lathu makamaka kwa iwo amene ali adindo kuti Mulungu akagwiritse ntchito malangizo ndi upangiri umene tikapereka mwauno mu dzina la Yesu tapemphera, amen. Zikoma kwambiri Evangelist. Pakali pano pozindikira kuti sitonse amene timamva chichewa timati utenga ndoti ukuzanso kumva azinzathu omwe sali Amalawi. Ndiye ndiwapempha Comrade Siza Kondowe kuti atiwerengere statement mchingerezi. Comrade Siza Kondowe. Thank you, Chair. Indeed, as the joint CEO, we have come up with a statement which I'm going to read. The statement is derived from the latest preparation for the election that is coming in September. So as CSO, we have seen it wise that we make a statement to inform Malawian on areas that we feel it's very, very important in the preparation of election. The headline, prayer for peaceful election and honest information. Ladies and gentlemen, the press and fellow Malawians, as we draw closer to the upcoming election, we come with a sincere prayer for peace, truth, and unity. This is a very crucial time for our country, a time when we must rise above all divisions and focus on protecting our democracy. We wish to clearly state that voting will be done by manually as stipulated by Malawi Electoral Commission. We have seen some information from different stakeholders or medias which are contrary to what is on the ground. As civil society, we want to make a statement that from our findings, all Malawians should know that voting will be done manually. Counting will be done manually. There are some speculation that Malawians will vote through Smartmatic. I'm sure this is the company that Malawi Electoral Commission procured EMD machine. This machine will not be used for voting. This machine will not be used for counting. We want Malawians to know this and refrain from fears that are circulating across the country. We are calling all political parties, especially the opposition, to be very truthful during this campaign period. They should tell Malawians during the campaign very honest, not fabricating false information that will bring fear among Malawians, which at the end of the day might lead to voter apathy. Hold hands, government, opposition,
civil society, the media, and every citizen to encourage one another and vote for their favorite candidate. Let us all strongly reject any form of violence, hate speech, and division. Let us love peace and truth. We are deeply concerned with some political parties who are mobilizing people, including ex-soldiers and policemen, to disrupt electoral processes, especially in the areas which they feel they are unpopular. This is very dangerous to our democracy. We condemn this behavior if it's indeed happening in its strongest term. All political parties or actors should refrain from this behavior. We are calling upon all our security agencies to be vigilant and act swiftly in case such issue arise, which may result to intimidation of voters. Election is about ideas. Election is about strategies. Election is about selling their ideologies to Malawians, not bringing fears to the citizen. To every eligible voters, do not be misled by false information. Go out, attend all political campaign rallies, listen to ideas. When the time of voting comes, go and vote for candidate of your choice. It's your right to go and vote. Issues of the machine is not true about the voting and counting. Let us all protect our country peace. Let us all speak the truth during the campaign and speak wisely. Together, we can build a stronger nation and a peaceful Malawian. Thank you so much for listening, and God bless our nation. Zikomo kwambiri kwa mundisiza monga mmene tamvera mchingerezi timangofuna kuti tikusimikizireni Amalawi kulikonse kumene muli makamaka pamene tawandikira kapena tikuwandikira munyengo yokuti tikaponye voti kapena tikasankha atsogoleri akumtima kwathu, atsogoleri amene tikuganiza kunena kuti ndi amene alitenge dzikoli kapena kuti amene atilamulire mu zaka zisanu zimene zikubwerazi. Choncho nthawi imene ndi nthawi yofunikira kwambiri imene ife ngati ma civil societies tikhale tikubwera pafupi kukufotokozerani komanso kulifotokozera dziko kuti anthu mudziwe udindo wanu kuti ndi wotani komanso mwene akupanga ziti pamene tikukonzekera kupita kuzisankho. Nkhani ina imene yakhala ikumanga nthenje yomwenso yafotokozera mu chikalata chathu ndi marumazi kapena mphekesera zimene anthu akhala akulankhula zonena kuti chisankho cha chaka chino ndiye kuti chikavotedwa kapena kuti chizagwiritsidwa ntchito pa mashini aja akumawatcha kuti smartmatic. Timafuna tikufotokozereni Amalawi kwina kulikonse kumene muli amene mukutionera komanso amene mukutimvera kunena kuti kulibe mashini ena aliwonse amene bungwe la MEC likugwiritsa ntchito otchedwa smartmatic. Pamenepo ndimafuna tisindike kulibe machini ena aliwonse amene ali ku bungwe la Malawi Electoral Commission amene agwiritsidwe ntchito otchedwa smartmatic. Smartmatic ndi kampani imene imapanga zinthu zosiyanasiyana zogwiritsa ntchito ma software ndi zina. Choncho kumene kudagulidwanso mashini amene akhala kugwiritsidwa ntchito ndi abungwe la MEC pakalembera wazisankho anthu so kukapaka verify ngati adalembesa maina odi analembesa mukaundula wazisankho ndi zina zotenozo. Choncho mashini amenewa siogwiritsa ntchito popita kukavota. Mashini amenewa ndi mashini amene ali agulidwa mwachilungamo pogwiritsa ntchito 1 malamulo a dziko lino, 2
mgwirizano wonse wa zipani zimene zili ku nyumba ya malamulo ku parliament kwakuti ni ntchito imene adagwira wonse limodzi kuti pozindikira kunena kuti sitingamapanga zinthu pamanja. Dziko lapansi lero likusintha, dziko lapansi lero likuchoka mu zinthu zija timanena kuti za lokolo kupita sopano ku digital. So chimodzimodzi dziko la Malawi pakayendesedwe kake kazisankho nalonso liyambe kusintha. Choncho kulibe china chilichonse chotchedwa si mathematic, kulibe kanyama kameneko. Utenga umenewu muutenge ndithu ndipo udutse. Kodi chisankho chathu tikaponya motani? Malinga ndi mmene bungwe la Malawi Electoral Commission MEC likufotokozera lonena kuti pa 16 September siku limene liso boma lapereka kukhala holiday, ndiye kuti munthu adzalawira ku nyumba yekha akuyena ndeti ni manual imeneyo. Sikuti iwe uzakhala machine, ndiye kuti uzakhala manual. Uzafika pa center imene udalembesera uzakhalanso manual pamenepo, ndiye ukayime pa line manual. Ndiye uzikasuntha pang'ono mmene ndiye kuti kakalata kako kaja kamene adakupasa pa center apo kuti walembesa mukaundula wazisankho kali mthumba. Ukazafika pa tebulo uzakatusa kakalata kako kaja sopano ndiye mashini aja azaunika kuti kodi uli mu system kapena usi uli mu system. Akazaona kuti uli mu system udalembetsa pamene adza kupase zikalata zoyamba zokuti ukasankhe president. Zimene zizachitika manual. Ndiye uzanyamuka kupita kachipinda, ndiye uzakayang'ana ma president wonse ali pamenepo, cholembera chako chili m'manja, manual ukachongaso ta ndikufuna ameneyo. Ndiye uzapindapinda kukapita pa chibokosi chimene chizakhale choponya mavoti a president ukalowesa manual. Apa tikufuna timvetse bwino maka anthu akumuza amene tikuwanamiza kunamizidwa kuti zachitika kale za chinyengo. Ifeyo ngati ma CSOs tikubwera kwa inu a Malawi kukuuzani chimozi zoona zimene zizachitike pa 16 September 2025. Mukazatene muzapitanso pa tebulo lina limene azakupaseni chikalata chimenenso muzapite mkanyumba ndikukachongaso manual kukasanga member of parliament kapena MP wakukosi kwanu amene mukuona kuti wasisa mfundo zoti mukamusanga kudera lanu azatengadi udindo ngati wokuyimirani ku nyumba ya malamulo. Mukachonga pamene pochongu muzapindaso manual ndikukaponya mkabokosi koyenerera kama MP. Muzabwereranso pa tebulo ina imene azakupaseni chikalata china chimene chizakhale chopereka zikalata zimene makansala athu amene akakhale makanso athu osinasiyana. Theniso muzakakachonganso manual. Zikazatero leti inu mwathana nazo chilichonse chachitika manual mukupita ku nyumba. After 4 o'clock azakutula mabokosi aja manual. Mamonita azipani zonse akuona ndikuyamba kuwerenga chimozi ndikupeza madizasi number 1 wakuti 2 wakuti 3 wakuti ndikusainira onse ndikutengaso chikalata ndikuchimata pa koma za zimene zaoneka pamenepa zizachitika zimenezo manual. Zikazachoka pamenepa zimene akazazitenga azazipitisa pa constituency tare center. Pamenepa ntchito yakeso ndikusonkhanisa zonse sikuzakhalanso kuwerengera mwawerenga kale kuno ku center kumene mbavotera, then kenako pa district tare center pamene azazitumize sopano ku main tare center ku BICC kumene kuja konseko kuzakhala mamonita komanso pazakhala umboni wokwanira kuti zimene zikupitazo zimene zakomedwa mmakoma palibe kuonjezera kapena kuchepesa kwina kulikonse. Zimenezo zimene timafuna kuti Amalawi mumvetse bwino malinga ndi programu imene lero ife takutengerani ngati ma CSOs kuti tikamayenda ulendo wathu wapita ku 16 September palibe amene wawina kale chisankhochi, palibenso amene watenga kale mavoti a mthumba kuti ameneyo ndi amene akusogola, palibenso wina amene akuganizidwa kuti koma ndi awa. Chisankho chili ndi ife Amalawi. Kumbukirani kunena kuti zimene tikachite pa 16 September ndiye kuti tikuwayikaso mmipando atsogoleri amene ali kumtima kwathu kuti ayendese dziko la Malawi zaka 5. Zili ndi ife Amalawi eni yake kuononga kapena kumanga. Ndi mwayi wathu umene timayika atsogoleri kamozi ndi mavoti, timachosanso ndi mavoti. Koma chimene tikuyang'ana ndi chitukuko ndi chisogolo la dziko lathu, tsogolo la anathu, tsogolo la mmene Malawi azakhalire kusogolo kuno. Olemekezeka onse amene mukutimvera,
ndafunanso kuti ndifotokoze kunena kuti pali nkhawa zonena kuti atsogoleri wena andale akumankakunamizanso anthu m'mizimu wokuli mashini obera zisankho kapena makuti kuti akufokeseni kuti musapite kukavota. Ena mpaka na akumaneneratu kuti akuti ajadawina kale chisankho bodza kulibe wowina kale chisankho. Ena kumanena kuti tikangovota mwina ngaketi kavote ngaketi sakavote koma cheuche na ajawina kale chipani chakuti chawina kale. Ndimafuna ndikusimikizireni amalawi kwina kulikonse kumene muli kulibe amene wawina kale chisankhochi. Owina azapezeka chisankho tikazaponya pa 16 ndipo ukaponya voti ndikusankha atsogoleri ndi inuyo wina aliyense asakunamizeni. Komanso nkhawa zina zimene zilipo ndizonena kuti pakuoneka kuti anthu ena achitetezo amene adagwira kale ntchito za zitetezo ndi ena zipani zina ndi ena akupanga mobilize anthu ena cholinga kuti azasokoneze siku la chisankho. Ndimafuna ndikupempheni inu anthu andale, tikudziwa kuti mipando imene muli ndi yonona, komanso amene mukukayifuna mipando kuti mukatengei mukufuna mukakhale mipando yonona. Dziwani kunena kuti ngakhale mukupita kukatenga mipando yonona muli ndi udindo watumikira Malawi. So mukabweresa chimpwirikiti ndi chisokonezo tikuononga dziko lathu la Malawi. Ani Malawi ndi mmodzi sitizakhala ndi Malawi wina tikamuononga. Ndipo mukamenyanitsa awo ndi awo mudziwe kuti kumenyana kumene mukumenyanisako mukuamenyanitsa anthu abaja limodzi chifukwa we are one family. Tikamati Malawi tikunena ifeyo we are one family. Tilibenso wina amene tingathe kumunena kuti ndi mdani wathu. Tikamapanga ndale za democracy tikusankha atsogoleri pa system ya democracy sizikupangisa kuti ndife adani. Chipani lero ngati chikulamulira chachita bwino amalawi sazachivota kuti chipitirize. Ngati chalepera sikuti ndi chipani chonse cha ku Malawi yani chalepera malinga ndi mmene ayendesera ndi kuti chipani chinanso chilowa mboma awalimbikire siku linanso azapezenso mwayi obwereranso mboma. Ndi mmene democracy imakhalira. Koma tisabwerese zina zili zonse kutenga wanthu ena ake amene sitikwadziwa ayambe kuvala maski ndi zina cholinga kuti asokoneze ulendo wathu wa pa 16 September 2025 okasankha atsogoleri akumtima kwathu zimenezo ayi. Ndimafunanso ndisindike nkhani ya peace. Tikamalankhula nkhani ya mtendere si nkhani yomati tizitenga mwa simple. This is a very very serious issue. Inuyo andale ndi amene mukhale patsogolo kuonesesa kuti Malawi ino tisaonenso kena kalikonse kokhuzana zipolowe. Tisawaonenso ena akutamangatamanga zikwanje m'misewu. Anthu akumpoto ali ndi ufulu zipani za kumpoto kuzapanga kampeni ku Central Region mopanda vuto. Aku Central Region abwere kumwera azazungulire mmene angathere tisaone miyala ikuchitika. Anthu aku Southern Region anyamuka apite ku Central Region kapita ku Northern Region popanda vuto lina lilonse. Nthawi ino sapano ndi ya mfundo. Ngati inu mukufuna kukhala president ya Malawi muzachitira chani? Ngati inu mukufuna kukhala member of parliament kodi inu mukufuna Malawi muzachitira chani? Ndi mfundo zokha zimene zikupangitseni kapezi wapangitsa Malawi kuti akuyika ni pampando osakhala kwawo pyeza osakhala kwasonyezala zimenezo kulibe. Ifeyo ngati dziko la Malawi limene timanena kuti ndilaopa Mulungu tikufuna tione izi zikuchitika mwachikondi mwamtendere komanso posaganizira kuti wina akati opyeza kapena titupi. Choncho ino mabwana amene muli kumudzi ndikunena mabwana amene muli kunsanje uko kumalaka kuti ndinu mabwana amene mudawayika asogolera mipando 2019-2020 kuti akhale aphungu a nyumba ya malamulo komanso akhale president. Tikunena za Malawi amene muli kumakanjira kutali kwambiri komanso ngakhale inu amene muli kumchinji kuchitipa ngakhalenso kulikoma ndinu mabwana amene mudawayika asogolera amene akutilamulira lero. Inunso lero mabwana akubwera anthu aja kuza kupemphani inu mabwana kuti mwayikeso pampando. Muganize mofasa. Ndi nthawi yoti muonese kuti ndinu mabwana. Mmata kusaka mtsogoleri komanso kumuchosa mtsogoleri ndi voti. Osaka chifo chopyezedwa. Kapena chifo chopasidwa zina zake. No. Ndi nthawi yosankha mtsogoleri amene azatilamulire pofuna kutionetsa ntchito zawo zimene azapange. Pofuna kusendera ndimafuna ndisenderepo pa mtenderepo kuti tikamalankhula za mtendere sizokambira naso. Malawi ndi dziko lathu ndipo tili ndi chiyembekezo chonse chokwanira kuti tilandira alendo kuchokera mayiko onse a dziko lapansi amene azayang'anira zisankho zimenezi. Tiyeni abwere mdziko la Malawi apange feel kuti ali mu dziko lokoma
komanso azabwerere kuti tidali mdziko lokoma loti ndi kudya chambo ku Malawi, tabwereranso kwathu titayang'ania chisankho chabwino, ndipo tikufuna mtsogoleri amene adzapambanedi kuti chisankho chidali cha mtendere osakhala choopsezana. Choncho ndimafuna kuti ndisire kai pamenepa ndi apatse mwayi azinzanga ngatali ndi makomenti kuti apange komenti. Koma chachikulu nchonena kuti tikufuna kukupasani uthenga a Malawi kulikonse kumene muli kuti musaope. Inu ndi mabwana amene mukayika atsogoleri pa mipando. Musaope ndipo wina asakunyengezeni kuti wawina kale chisankhochi. Kulibe. Inu ndi amene mukawinise anthu pa 16. Uthenganso kwa inu andale, musawanamize anthu kuti na kuti kuli kanyama kochulesi mathematics kamene kali ndimeki kuti kamene zisankho kamene kukanyama kulibe, bodza limenelo kulibe. Amalawi konzekerani kupita kugwira ntchito yabwino, komanso sungatibata ndi mtendere paitupita ku chisankho. Zikomo kwambiri panopo apase evangelist kuti ngatali ndi mawu kuti atilankhuleko evangelist. Zikomo kwambiri zambiri alankhula kale. Ndimangofuna kungonjezera makamaka pa mauthenga abodza amene akuyenda ma social media komanso mapeji osiyanasiyana ofotokoza za chisankho. Tinaona dzanali ena bena mafotokozo noti chisankho owina ndi awa kapena kuti kafukufuku amene tatulusa nduyu, koma ndimafuna nena kuti so far owina sakudziwika. Ndipo inu Amalawi amene muli kuntandire, kunsanje, Machinga, Palombe, Lumpi, kandi kunzimba, kandi kulikonse mene muli, inuyo ndi amene muli ndi mphamvu yokaonetsa mtsogoleri amene tikumufuna kuti kuyambira pa 17 September pano atilamulirenso dziko lino. On the same time ndimafunanso anzangawa anapempha azitsogolera azipani zosiyanasiyana andale komanso achitetezo. Ndimafunanso ifotokozo kuti ifenso ma social leaders ndi udindo okulu owauza Amalawi choonadi, chifukwa alipo anthu ena amene nthawi zina amalembedwa ganyu namanka namafalisa mauthenga abodza. Ndikumaniro rapa kuti paja payikidwa telecenter zikukhala ngati zinthu zikuyenda pene paja ayi koma boma lakuti taona umene kuja magalimoto akupita. Those are just propagandas. Amalawi musamvere bodza lilonse, musagwe mphwayi chifukwa choti inu akakuna mizani. Tiyeni tichangamuke, nthawi yoti tikavote ndino. Alipo anthu ena amene adapanga chiganizo choti sakavota. Ndipo ndimafuna ndikupempha kuti kukhala chete, kukhala pansi kusavota ndiye kuti mudzapangitso nena kuti tidzatsogoleredwe ndi mtsogoleri amene mwina sadali woyenera kuti atitsogoleri. Koma mkanyamuka kaponya voti yanu Malawi tonse mwaunyinji tidzakhala ndi mtsogoleri amene tonse tidzavomerezana kuti daponya voti yathu ndipo uyu ndi mtsogoleri amene tamusankha. So ndikupempha nonse kuti tiyeni kuti pa tsiku limeneli tidzanyamuke ndithu mwammangumangu ndi kukaponya voti ya kumtima kwathu, kandi kansala, kandi MP, kandi president, aliyense amene akubwera kumtima kwathu kuti wapereka mfundo zabwino amene tikamfotereni. Koma tisanamizike iyi ma-activists anzathu amene nthawi zina mathamanga ma social media chifukwa choti naye akatipasa ka 2000 akatufa. Ndimamva ina atulankhana mafotokoza ku BICC kuti katufa akaja kamata kumpangitsa munthu kusintha chiyankhulo. So ndimafuna tipemphe nena kuti katufa kasatipangitso nena kuti tiononge dziko lathu. Ayi, mchitidwe wino wazipolowe umene ukambidwawu amene tikukokomezanso ndife anthu amene timathamanga ndi mapropaganda. Ayi koma meke kuti systematic koma machini denkhana machini tu yaenda kuika kamira anthu kwesino fotokoza kuti inu kulibeko machini, kulibeko chilichonse chotchedwa systematic, koma lero lino anthu ambiri akuthamanga nazo. So timafuna tikutsimikizireni mmene afotokozera asogolera nzanga kuno kunena kuti kulibeko systematic, kulibeko kubera, ndipo chisankho cha 2025 chikhala chisankho cha bata ndi mtendere. Ndipo ifeo tionetsetsa nena kuti pasakhale chisokonizo chilichonse. Aliyense amene atayesereka mwina ndi wachitetezo, kayakhala wa polisi, kayakhala MDF, kayakhala ndani, inunso azibusa nzanga titengereponso mwayi kulitu azibusa kunja kuna metu mathamanga ma social media kumajambulitsa ma video ma VN kumango yangu bwebweta chilichonse. Tiyeni tisagwiritse ntchito kuwapanga misiridi anthu. Ife ngati azitsogolera tikhale patsogolo pa forefront kwauza anthu amene tikuwatumikira chilungamo. Kandi mipingo mwathu tiyeni tifaliseni uthenga wa mtendere.
mbusa asamakhale pa social media ndikumatulusa chi VN daily chomatukwana chipani china chake chifukwa choti ali ndi chipani china. Ife ngati atsogoleri ngati azibusa timatumikira malo amene timatumikira timakhala ndi anthu azipembedzo zosiyanasiyana, timakhala ndi anthu amaganizidwe osiyanasiyana, tili ndi anthu a DPP, tili ndi anthu a MCP, tili ndi anthu a UTM, tili ndi anthu a Ford, a independent osiyaja, they are our members. So pamene ife tikuyamba atsogoleri azibusa kuchoka ndikuyakhala ndi mbali yomanyonza anthu ena ake, zimene zijanso zimakolezeranso mchitidwe waziwawa. Mapiro ake muzamva kuti abusa akutagwidwa pakhoso kwa atidzimulidwa ndi mamembala awo omwe kuyang'ana nkhani yake chifukwa chito dzambadala. So tiyeni ifeyo tikhale patsogolo ngati atsogoleri a mipingo, tibweretse bata m'matchalichi mwathu, tibweretse bata mu society mene tili, tibweretse bata angakhale m'malo ena lonse amene ifeyo tili, tipewe kufalisa mauthenga abodza, tipewe kukhala malo ndi mbali pa moyo wathu. Sitikudziwa kuti pa 17 September ndi ndani amene akhoza kusankhidwa, ndi ndani akhoza kuzavoteredwa. Voti chisankho chili ndi Malawi amene ali kulikonse kumene ali. So ndima amenewa ndimafuna ndingotsirira nawo ndemanga. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Evangelist Abraham. Komanso tipite kwa Comrade Caesar Kondowe kuti nawonso koza kutira mkulako pang'ono cheo. Zikomo kwambiri anzanga alankhula zambiri. Ifeyo ngati ma civil society tachiona kuti nchofunikira kwambiri kuti tiwalankhule Amalawi pa zimene taziunika masiku apitawo, komanso pamene Amalawi Electoral Commission amaliza kulandira mapepala timati nomination kwa adindo osiyanasiyana pa udindo wa president, members of parliament komanso makansala. Nthawi ino ni nthawi yofunikira kwambiri, nthawi ya kampeni pamene tikuyandikira chisankho. Timafuna kuti tisindike kwambiri Amalawi ena ali ndi mantha chifukwa cha zimene zikuyenda kunjaku. Ndi pempho lathu kwa andale kuti nthawi ya kampeni tichepese maboza mene anzanga alankhuliramo, tiwauza Amalawi zeni, tiwauza Amalawi mfundo zathu, Amalawi akopeke azativotere, tisachulukise kunyoza wena ziwawa ayi. Amalawi ali ndi ufulu kupita dera lina lililonse kukapanga kampeni pofuna kupempha anthu kuti azawavotere. Ndimafunanso ndiunike kwa anthu andale komanso anthu amene mwina akutimvera kunena kuti pali zoopsa ziwiri zimene ndikuziona tikapanda kusamala. Koopsa koyambirira maboza akachuluka, nkhani yake kumakhala kuti anthu ambiri sakatuluka kuzaponya voti. Pakali pano Amalawi Electoral Commission amanena kuti anthu pafupi 7.2 million ndi amene adalembesa. Ndi khumbo lathu kunena kuti gulu loseli pa 16 lizatuluke kukaponya voti, ndipo opambana azapambane kamba konena kuti anthu onse aponya voti. Sitikufuna kuti anthu ambiri asakatuluke kukaponya voti, mapeto ake azapambana anthu ena chifukwa gulu lina silinatuluke kuzaponya voti. Kuopsa koyamba kuzakhala kumeneko, ndipo anthu ena azayamba kunong'oneza bondo kunena kuti anthu awasana akavote, mwina anali anthu anga ndikadapambana. Ayi, tiwalimbikisha Amalawi azatuluke mwa unyinji, tichepese zimene anzanga alankhulazi za mathematics kuti mwina ena avota kale. Chachiwiri, tikachulukisa maboza kumazakhala kusazavomereza zosatira za chisankho, mapeto ake kumazakhala ziwawa anthu kukangana kuti abera. Chifukwa chake nchonena kuti nthawi ino malo moti andale azilimbikisa anthu kuti akaponye voti, azizigulisa iwo ndi mfundo zawo, akupitisa kunena maboza. Mapeto ake ngati sazapambana ndi amene azakhala patsogolo kupanga ziwawa, kuononga zinthu zimenezo. Ife tikuchenjeza kuti zisazachitike nthawi ndi ino, tizikonzekerese, tiwakonzekerese osatira athu, takonzekerese Amalawi kuti akavote mwa unyinji, akazavotere munthu amene akunkonda, ndipo akazapambana tikufuna bata ndi mtendere mu dziko mwathu muno. Tizavomereze tonse kuti dziko lathu lizapitirire kupanga chitukuko, kupita patsogolo, kusiyana ndi ziwawa zimene zimagawa dziko. Tili ndi Malawi mmodzi ndipo tisamuononge. Zikomo kwambiri achero. Zikomo kwambiri Comrade Caesar. Mulinida manga hiyo brother.
ndemanga ilipo zikomo kwambiri asogoleri. Ntchito likugwira apayi tikuyimirira anthu amene analembesa mavoti. Kwa amene sanalembese akhoza kusatolapo kalikonse. Tiye tikavote ndi ufulu wathu kutero. Komano likudandaula kwa atsogoleri azipani ngati ma campaign director sanagwire ntchito. Ntchito likugwira papayi amayenera kugwira ngati ma campaign director. Fotokoza ziwawa sizabwino kaya. Tiye mukavote kaya chanchani. Silimayenera kupanga ndife amayenera kugwira ntchito iyi kuyambirira ma campaign director. Ndeti kuapempha azipani zonse kuti muaonesese ma campaign director agwire ntchito yolu kuziwisa anthu kufunikira kovota, ufulu wa munthu wovota. Osali anthu azagwe mphwayi pa 16 September kuti sindikavota chifukwa cha zakuti abwere poyera azatilongosolere anthu amene tinalembesa kuti voti yathu izafunikira motani ku chipani chawo ndi kwa atsogoleri awo. Ndingolekeza pomwepo. Zikomo kwambiri brother chifukwa cha ndemanga yanu ndikukhulupirira kunena kuti alankhulako so kakhale nkhani ya mafumu so timafuna tikupempheni mmadera monse amene muli inu. Mafumu ndi makolo amene mwanyamula anthu osiyanasiyana. Anthu onse azipaniwa akuthamangathamangawo ali mmadera anu ndi amene mukuasunga. Tikupempha mafumu kuti ndi amene muyambe kuonesa chikondi kuti aloleni anthu anu kuti akhala kumvera mfundo za atsogoleri azipani zosiyanasiyana, osalesa chipani china chilichonse kuti chibwere chidzachitise msonkhano dera lanu kapenanso kualesa anthu anu kuti apite ku misonkhano ya zipani zina zimenezo ayi. Komanso amene alankhulira kuno aevangelista athu pali azibusa ambiri ngakhalenso mashehe amene pakali pano mwayamba kuthamangathamanga kuti muliye zipani zawo kumupite mukatamize kuti muli ndi anthu. Mudiye makobiri, mupite ukuso muli ndi anthu, mudiye makobiri. Tikufuna tikuuzeni inu anthu andale. Asakunamizeni alibe anthu. Anthu lero amalawi adachenjera. Ngati mufuna kuathaniza athanizeni iwo adye. Koma sikuti akamuuza munthu zochita kumuziko. Amene ali ndi anthu auza za chilungamo, osakhala kuauza chifukwa kuti akaonekera lero chifukwa apasidwa ndalama, zimenezo kulibe. Chifukwa nkuteka kuti shehe mukumpasa ndalamayo, kapena mbusa mukumpasa ndalamayo, samapita kumuzi ukalankhulana ndi anthu. Ndiye akangomona akupita wakwera njinga ya moto ya nyuwani adziwa kuti ndalama za ndale izi akathirako chikwanja kumeneko. Ndiye timafuna tikupempheni azibusa musayaluke, pitirizani kulimbikitsa ndi kumanga umozi m'mizikiti ngakhalenso m'machalichi cholinga chokuti amalawi watalalikire mtendere. Sitikufuna kuzaona ziwawa zina zilizonse after 16 September. Kungotha kwa chisankho kwa 16 September moyo uzipitirirabe. Malawi azakhala yemweyo sasintha. Ndibwerezenso kutha kwa zisankho za 16 tikazaponya voti, Malawi azakhala yemweyo sakusintha azapitirira. Zuwa ndi lomwe likuwala ku Malawi ndikulowali, mwezi nyenyezi ndi lomwezi, nyanja ndi yomweyo, palibe kusintha. Atsogoleri amene akupikisana waso ndi omwewa sasintha. So pitani ndi fundo. Palibe kwawo ipyezati kuti akazi wawa ngati kwakuti ngati zidachika kwakuti ku Malawi kuno sitimenyana. Ndife anthu okondana positi masangana zipembezo, ndife anthu okondana amene timayika mwina akamwalira timakayika limodzi maliro, maukwati timakafupira limodzi, zinkhoso timapangira limodzi, china chilichonse timapangira limodzi. Ndimafuna ndikupempheni Amalawi andale asatigawanitse kuti apeze zofuna zawo. Achinyamata, ino ndi nthawi yokuti muyambe kumva manifesto ndi mfundo za zipani kuti kodi akazatenga boma mbali ya ifatika pati. Ziko uli akatenga pa 16 mbali ya ifatika pati, indule muziona mbaliyo ndi manifesto amene chipani chikupereka. Osakhala kupasa minyala kuti muzikagenda magamoto ena akumangani. Ndipo tikupempha apolisi musanyengerere pagwira ntchito yanu. Tikudziwa kuti nthawi zambiri mmakani mtima kuti muonetse chilungamo, koma andale wamakusokonezani kukuyikani kusogolo mwina kuopaso nanu kulemekeza ntchito zanu. Koma nthawi ndi wasala masiku amene tinawo a polisi ndi masiku oti muzikonze nokha kuti boma linalo lizakuoneni kuti ntchito maidziwa. Fa mukapagazi bwana akakusiyani kubalaka ena amene akubwerawo kapena omwewo amene ngatanga pitirize chifukwa ndi chisako cha Malawi. Choncho bwerani dzukani, gwirani ntchito posayang'ana chipani kala makaka munthu amene wavala kungogwira ntchito yanu ngati wa polisi mangani wala kwisayo kasekereni mpitisani ku koti. Zithandiza kwambiri kuti Malawi tikhale ndi bata nditendere. Ndikafika pamene patulankani ndikufuna kuti mwina mukotokani funso lina limene mukatifunsa pa program yati live, mwina you can have some questions
pamene tikukambirana muno loti tikoza kuliyankanso live ndiye kuli disiza kuno kuli evangelist athu kuno ndiye na tikoza kuyankhani, then after that tikula tipakhalanso 1-to-1 imene imachitika nthawi zonse, koma ndikupaseni komwayi ngati muli ndifunsa mukoza kutifunsa. Zikomo kwambiri atolankhani. All right, thank you. So ine dzina langa ndirongo era kuchokera ku Capital FM. Mwakambabu nani ndi mafunso awiri kane kuzana ndi kuti pali ena achitetezo opuma akukonza zokuti azabweretse chisokonezo pambuyo pa chisankho. Umboni muli nawo nanga mwachitapo chani? Funso lachiwiri Evangelist achulapo nkhani kuzana ndi kafukufuku wina amene achita mukuzana ndi kavotede ka wanthu. Mukuona kuti zimene zikhoza kukhuza motani anthu kuti asatuluke pa chisankho cha pa 16 September? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. I think nditengeso funso lina. Ine dzina langa ndi Elvis Wahoa ndachokera ku Times. Funso langa loyamba ndonena kuti mukuwauza Malawi pano kuti zipani zina makamaka zotsutsa zikunena bodza kuti chisankho chikubwerachi akavota pamakina komanso kuti mavota akayimira pamakina. Kodi zipani zimenezi mukuzitchula zipani zake ziti mungazitchule mayina ake? Funso loyamba. Funso lachiwiri mukunena kuti ena amene akunena bodzawa akudya makobiri ndipo akutumidwa. Inuyo wakutuma ni ndani? Funso loyamba. Ndipo inu makobiri anu mukuwatenga kuti? Zikomo. Tikoza lina? You're covering the questions. Can you ask? You can answer. I think mwina mwake ngoyambirira limina malizirali kunena kuti kodi zipani zimene zikunamiza anthu zimukhoza zichwa mayina. Nkhani yoyambirira sikuti tikunena zokuti zipani zimene zikunamiza zo ndiziti, koma tikudziwa kale kunena kuti zipani zotsutsa nthawi zonse sikuyambira pano, zisankho zonse zapita mbuyo. Chipani chikamalamula zipani zotsutsa zonse zimanena kuti boma lifuna kubera zisankho. Kupanoponso zipani zonse zotsutsa zikuti boma lifuna kubera zisankho. So samati boma ndio tamayangana chipani chimene chikulamula nthawi imeneyo, ndio chipani chikulamula ndi MCP. Tikana opposition ndiye kuti DPP, UDF, Afodi, UTM, PP, ndi zipani zina zimene mukudziziwazo. Osaja linkamuluka mozi kabeti makacha opposition. Ndiye akumayangana maso kwambiri kuti nkuteka kuti meki kumeneko mwina kumena kupanga upo kuti abere zisankho. Ndichifukwa ife tabwera pano kuzaunikira, chifukwa taunikira tindika fukufuku onena kuti kumekiko kulibe machine ochedwa si mathematic koma ndi company imene adakagula wonse makinawo kuti apatsa meki azigwirisira ntchito poyendesa za zisankho. Ndi zimene ife tikuwauza Malawi kuti bodza limeneli lite. Inu mukudziwa kuti zipani zina zotsutsa zinatengera nkhani imene mpaka ku makoti. Ndi chimene kunena kuti izi zite pitani ku ground sapano ndi mfundo. Musatakhale ndi nthawi yowanamizira Malawi kapena yowanamizira bena kuti sada kuvotereni chifukwa chonena kuti chisankho chanu chinaberedwa. Zimenezo ayi. Funso lina lachiwiri koza kwa loyamba kuti mukunena kuti wena amene akumana mawa akumalandira ndalama nanga inu zanu mwazitenga kuti. Asike funso limene nthawi zambiri ine likakhala pa ndikakumana ndi watu langani mmakonda kundifunsa kuti kodi makobiri mwateka kuti kutiona kusauka ife masiyesios timaoneka ngati anthu opempha timaoneka ngati ndife anthu opempha ndife nzika za dziko la Malawi, tili ndi rights onse kuti tiwauza Malawi zoona. That's why we are here kuliuza dziko lonse la Malawi ndi anthu ena onse kuti mvera kuti zoona ndizi zaboza ndizi. So mukafunsa za ndalama, ife ndalama tili nazo tikati tikwauza Malawi mpaka na pa 14 September zoina kuti apange ndalama zo tili nazo. Ndi chifukwa tili ma CSOs, sitikako kama ma CSOs opanda ndalama ndiye kuti sitikukwanira. We have money and capacity and we do this mpaka na Malawi idziwe kuti tili background kwauza zoona zenizeni zokuza ngani imeneyi. Tikamala kula kuti tazitenga kuti sosi ndi mafuso ndi fuso lina limene mwina mwake kuti tiyambe kufotokoza kuno kuti tazitenga kuti inu mukudziwa kuti akakhala mabungwe lese pakati pano ngati bungwe la meki likuyendesera pano ndalama mabungwe ena athandiza ndalama izi ndizo taziyendesa zingakanika ife masiyesios. Ifeso tini masosi atu timapeza ndalama chifukwa sikoyamba pano kubwera kuzapanga sokani watu langani timapanga misongani watu langani mowirikiza malinga ndi topic imene ilipo nthawi imeneyo. So kotenga ndalama sikukativuta andi mungaone topic imene tikulankhula pano simunganene kuti opposition kapena boma tipasa ndalama chifukwa ife tikungoyenda katikati. Ife tikulankhula ngati anthu okumba manda amamkumbira wina aliyense, olemera akamwalira kumukumbira, osauka kumukumbira,
wamisala kumukumbira ife pano tikulankhula ngati wokumba manda kwauza Malawi kuti ulendowu wapa 16 tonsefe tiyeni tikaponye chisankho wina asakunamizeni kuti kuliboza kuseriko. I think ndingoyankhapo funso nanafunsa chimwene ankawo unena kuti kodi kafukufuku amene anatuluka posachedwa alibe kuthekera kuti akhoza sokoneza zisankho zimene zikubwerazi. Kafukufuku amenoja kuthekera kulipo kosokoneza zisankho chifukwa ena akhoza maona ngati kuti kutuluka kwa kafukufuku amenoja ndiye kuti voti yatani yapangidwa kale, ndiye kuti zimene zikhoza soperekaso chiopsezo chobweretsa chisokonezo kwa anzathu amene akulamula kapena nthambi zina kapena zipani zina zimene zapasidwa maperesenti ochepa. Ndimamva ena 1% ena 2%, which is zoonadi. So zili kuthekera kubweretsa chisokonezo mdziko komanso madera amene ife tikukhala. Mwina nkhani ya makobiri kunena kuti kodi ndalama muzitenga kuti ineyo anzanga mfakare koma ndingonena unena kuti sosi ya makobiri imatokhala ochokera kusiyanasiyana. Nthawi zina ngati maseso leaders timatokhala pasi ndikunena kuti tiye tisonkheni limodzi zimene tili nazo. Ine ndi 50,000 wina ali ndi 100 tikatenga 50,000 20,000 10,000 ndikuika pakamodzi ndoti ndalama ija sikhalanso ing'onoyi ikhala yothekera yonena kuti tikhoza kuita nani matulankhani ndikubwera pano ndikupasani fundo zoti Amalawi akamve. Chifukwa chimene tikufuna ife tikufuna kuti Amalawi akavotere munthu malingana ndi mfundo zimene munthuyo wapereka kuti udadzachita chani. So tiyambe ifeyo kubweretsa mtendere kuti uthenga umene tikuwafikitsira Amalawi aja akaumve akakhale atcheru ndi kutsatira bwinobwino. Funso lina limene anafunsa I think ndingoyankha omwe basi. Zikoma kwambiri. Komanso comrade Siza kuzopanga ati. Yeah, panafusidwa fusa I think lokhuza ma ex-soldiers. Timanena kuti nkhani iyi taimva ndi malumers. Kubwera pano tabwera kuti tiwachenjeze Amalawi kunena kuti pali nkhani iyi musamale. Ndipo ngati ndizoona ena akukonza izi tapemphaso a polisi kuti khalani tcheru kuti mchitidwe wina uliwonse ofuna kutsokoneza Amalawi kuti akaponye voti ya umwamtendere ndi imene ifeyo message yathu tikunena kuti ayi. Anzanga pakambapo pang'ono za survey chimene ndachiona kwambiri ndichonena kuti kubwera kwathu kuno ndikulimbikitsa Amalawi kuti atuluke mwaunyinji. Kuchoka pano kafika tsiku la masankho kuli zambiri zimene zingatuluke, zina zikhala zaboza zina zoona, koma zinthu zimenezo tiyenera Amalawi tonse tituluke mwaunyinji amene tinakalembesa tikavote. Results ndi amene akatitulusire kunena kuti kodi savage imanena zoona kapena ayi. Koma ngati anthu akatuluke ochepa chifukwa chonena kuti agwamphwayi kuti survey report yanena kuti akuti apambana ndiye kuti ife tisakavote, mapeto ake zipangise kuti mwina munthu wina akapambane amene samayenera kupambana. Anthu ena akunena kuti mwina kuli ziopsezo izi ma information aboza anthu agwamphwayi sakaponya voti mapeto ake akapambana wina. Ndecho linga chathu ndikulimbikitsa Amalawi kunena kuti patsikulo apite akavote mwaunyinji. Maboza enawo akaonekera pambalanganda malizatsa akatuluka kunena kuti I think izi zimanali zaboza, koma kwathu ndi chenjezo chifukwa pakali pano zambiri zikutuluka koma zina sizoonayo. I think inaona funso lina la lokhuzana ndi zachimachini kunena kuti kodi muli ndi umboni kuti zipani zimanama kunena kuti kuli systematic sina nkhidweso bwinobwino. Ndifunewo ndifotokoze nena kuti ineyo ngati Evangelist Abraham David ndakwanitsa opanga atendi ma meeting angapo amene Amalawi Electoral Commission akhala kupangitsa komanso msonkhano wakulu umene apaki anapangitsa mwezi apitayo. Posachedwa panayinso ndi meeting mwezi watha mawiki athawa zokhazikitsa bata zomwezi amafotokoza momveka bwino endi mfundo yawo yumakhala imodzimodzi nena kuti mmene amapanga chiganizo ma MP ameki kudalibe chitapangidwa chiganizo chija ma MP onse a opposition a ruling analipo anakhazikitsa nkusayinirana kenako nkwayitana ameki aja kuti pali chiganizo ichi iwaja kuvomera njira zonse zoyenera zinatsatidwa. Koma magadgets ajatabwera
olembetsera kuti munthu akalembetse kuti akavote tinadabonena kuti azipani aja madziwa ndipo kumambiro samayankhula kanthu koma atangoyamba kuyiyankhula anyamata omwe wamaganyiwa azipani aja anakhala chete kenako ndikumadzatukira kumakhala ngati akwabe mano anthu kuseri kuti tapitani kukayishoshe takayishosha moti kusonkhano apaki umene adapangisa posedwapa ine ndinalipo anafunsa ameke kunena ameke adafunsa azipani kodi iniyo kunalibe iniyo namujeni ma-MP kunalibe onse kumachita manyazi kumakanikanso kuwauza Malawi zona so ndimafuna kunena kuti zipani zonse zotsutsa boma zidalipo ndiye ngati chipanicho sichinafotokoze kwa anthu ake kuti pali izi ndipo chisankho chamanyo ndipo chilichonse kuwerengetsera kwake akamaliza kuvota anthu pazi mamonita aziwerenga akawerenga ajambula ndikuyika pa khoma aliyense azoona zoyikidwa pa khoma zija zikajambulidwa zine zija zizitumizidwa ku telecenter yayikulu ndiye kuti zinazi za zine zamanyo zimene zimapepala zotavotera zija zikupangidwa paki kuti zinyamulidwe ziliyo yake ndoti izizi zikamapita zonyamula pa galimotozi already ndoti mafiga awawa amene zajambulidwa zikholi zapita kale ndiye kuti olokupata kholi pachitika chisokonezo chilichonse ka galimoto yatha mafuta kabwina achita ngozi kapena wina anali ndi mapulano nina kuti tikapaka tipex kapena chitikira 2019 muja ndoti sizigwire futi already anthu akakhala ali ndi information ya mmene anthu avotera so tikayang'ana njira iyi imene ameki amayifotokozayi palibepo kubera kuna kulupusi palibepo chilichonse imene chikuonetsa nena kuti ndiye kuti chisankho chikhoza kusayenda bwino so tinene pano na kuti azipani zotsutsa analakwitsa ndipo kumbali ina analephera udindo wawo owauza anthu amene akuwatsatira so pofuna kuwasangalatsa anthu awo akumapita kupeza kuti akutsatira mauthenga amene olakwika which is very bad ziko ndikukhulupirira kuti tafika pamapeto kapena pali funso lina ndimafuna ndikuthokoze yes I hope it's in detail, yeah? yes ndingokambavo mwina azipani amenewa anakamba kunena kuti akumapita nankani mauthenga mwina kuti akhoza kuwasokoneza mwina anthu ena mwina as a union of civil society organizations mwina how geared are you kuti mwina kupanga sensitize kapena kupanga kondema false information amene on the ground ziko no you want what okay nzoonadi kuti ife udindo wina umene tili nawo ndikuchita civic education ya anthu pa zimene zikuchitika pa nkhani za chisankho platform imodzi mwa zimenezo ndimene tikupanga pano chifukwa iyi ndimene ikupita kwa Malawi ambiri koma timapitanso kumamidzi kukakhala ndi misonkhano yosiyanasiyana kuphatikizapo zimene tikupanga leroli ndikuti wathandizanso Malawi amene mwina samadziwa kuti zinthu zina zikuyenda bwanji kuwachenjeza mu nyengo ngati imeneyi kunena kuti chonde ali ndi ufulu ndithu kukaponya voti pakali pano palibe amene wapambana pakali pano amvere mfundo za wina aliyense asalesedwe kukapanga atendi misonkhano ayi chifukwa ndikumene akamve mfundo kuti akakopeke ndi munthu amene akumfuna owathandiza pachitukuko ayi zikomo kwambiri kwa comrade Caesar I think pamenepa ndi pamapeto patu penipeni pa zimene tinakubwereserani kuti inu muziuluse kuti Amalawi amve makamakaso amve pamene ife tikulankhula ndimangofuna kuti ndipereke chenjezo kwa inu members of parliament amene musankhidwe pa 16th September 2025 kuti tapita ku parliament ngati oyimiladi anthu onani pakali pano kwachitika kale blanda imene sinayenera kuchitika pa 5 August zionongekaso ndalama zina misonkho ya Malawi mamiliyoni pamene mukubwereranso ku parliament kukakonza lamulo lija mmadziwa kale kuti asilikali athu akamapita madera osiyana kwasukisa bata amayenera kukavota konko inu ndiye munakachinga kuti azikavotera kumene analembesera inu silikali akunchosa kulilongo yako kamuyika kunsanje asazavote mumpere ufulu inu simadziwa zimene zapungu kwa munakaseka atu mukubwati kumeja wakaka mukumwera ma sausage mukutafuna nyama kumene kuja beef kwai wala Malawi kwai wala anthu ena zibwana zimenezo sitikufuna tizionenso zikuchitika parliament imene kubwerayi muzikaganiza mozama musadapereke ziganizo ku parliament kumene kuja musamalo we sekondale muziyimira Malawi 90 Malawi 20 to 21 million dziko muno cholinga chokuti Malawi ipite patsogolo zikomo kwambiri chifukwa chokhala nafe ndithokoze wonse amene mmationera pa Times Television komanso kutimvera pa wireless
ifeyo tikhala nanu tiyenda nanu mpaka na pa 16 September kuti tikufotokozeni tizikuuzani chimodzimodzi chimene chikuchitika pa ground komanso kukuphunzitsani mmene mungagwirire ntchito ndi mmene mungaponyere chisankho pa 16 September. Mulungu akudaliseni, adalise dziko lathu. Tini Malawi imodzi amene tiyenera kumusamalira. Tikaononga Malawi ameneyo sitizakani Malawi wina. Zikomo kwambiri, Ambuye alemekezeke zikomo.